Кунсерен республикӑра вӑтамран 50 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленине шута илеҫҫӗ. Кун пирки коронавирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗҫ. Паян сыватмӑшсенче ҫак муртан 800 ытла ҫын сипленет. Вӗсенчен 39-шӗ чире йывӑр ирттерет. 19 пациентӑн ӳпкине искусствӑлла майпа сывлаттараҫҫӗ. Шур халатлисенчен пулӑшу ыйтакансенчен ҫурри ытларахӑшӗ аслӑ ӑрурисем. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Вӗсем 1500 яхӑн. COVID-19 чире парӑнтарнисем малалла санаторире сывлӑхне ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Паян 140 ытла ҫын кану ҫуртӗнче тата 400 ытларахӑшӗ черетре тӑрать. Усал мур ҫаклатнисен хисепӗ иртнӗ эрнере Шупашкар хулинче, Патӑрьел, Вӑрнар, Канаш, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ районӗсенче ӳснӗ. Ҫавӑнпах ларӑва хутшӑнакансем ҫак муниципалитетсенче прививка тумаллине вӑйлатма сӗнчӗҫ. Ҫула тухайманнисем патне вара тухтӑрсем киле пырӗҫ. Уявсемпе ҫыхӑннӑ кану кунӗсенче шур халатлисем ытти чухнехи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Вакцинаци тӑвасси чарӑнмасть. Республикӑри нумай предприяти ӗҫ вырӑнӗнчех прививка тума майсем йӗркеленӗ. Республика ертӳҫи Олег Николаев сыхлӑх эмелне ӑҫта тата хӑш вӑхӑтра ямалли пирки халӑха маларах пӗлтермеллине, ҫакӑ вара тата та ытларах ҫынна явӑҫтарма май панине каларӗ. Православи тӗнне тытса пыракансен пысӑк уяв Мӑнкун иртсе кайрӗ. Чиркӳсенче ҫынсен хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнмалли пирки, Мӑнкун кӗллине пыракансене чиркӗве маскӑсӑр кӗртменни ҫинчен асӑрхаттарсах тӑнӑ. Республикӑри 300 яхӑн чиркӳ пулсан, вӗсенчен 187-шӗнче кӗлӗ иртнӗ. Яваплисем ҫынсен йышӗ 75% кӑна пулмаллине шута илнӗ. Мобильлӗ ушкӑнсем районсенчи чиркӳсенче ҫитменлӗхсем пулманнине палӑртаҫҫӗ. Анчах та тӗп хулари пысӑк чиркӳсенче маскӑсӑр тӑракансем пулнӑ иккен. Православи тӗнне тытса пыракансен тата тепӗр уяв ҫывхарать. Нумай ялпа хулара ҫитес ытларикун ҫу уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫут тӗнчерен уйрӑлнисене асӑнма масар ҫине тухаҫҫӗ. Ларӑва килнисем ҫак тапхӑрта сыхлӑх пирки манмалла маррине тепӗр хут асӑрхаттарчӗҫ. Аслӑ ӳсӗмри ҫынсем ытларах чирленине тӗпе хурсах вӗсен чиркӗве тата масар ҫине каяссинчен тытӑнса тӑмаллине каларӗҫ. Ҫӗнтерӳ парачӗ те ҫывхарса килет. Унта хутшӑнакан 1027 ҫыннӑн ПЦР-тест тумалла. Ку ӗҫе ҫу уйӑхӗн 5-мӗшӗнче пуҫӑннӑ. Хальлӗхе 300 ытларахӑшӗ тӗрӗслев тухнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.